Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Альберт Разинэз берпуметӥ сюресаз келязы. Соин люкиськыны чыжы-выжыосыз, улосчиосыз, эшъёсыз, уж юлтошъёсыз лыктӥзы. Элькунамы «Абилимпикс» чемпионат ортче. Кужымзэс мертало 100 пала сӧсыр дышетскисьёс, вуоно эмчиос, ожгар тӥрлык поттӥсьёс. Вавож черкогуртын ясли юрт пуктыны кутскизы. Сое возьмась семьяос ёросын ӧжыт ӧвӧл, та дырлы черодын 58 пинал. Кыӵе книгаосъя дышетскизы 19-тӥ даурын улэм пиналъёс? Йӧскалык лыдӟиськонниын тунсыко адӟытон люкамын. Туннэ Альберт Разинэз, философия наукаосъя кандидатэз, наука удысысь дано ужасез, Трокай Борисов нимо премилэсь лауреатсэ, Алнаш ёрослэсь дано кунмуртсэ берпуметӥ сюресаз келязы. Альберт Разинэн люкиськыны йӧскалык театре чыжы-выжыосыз, улосчиосыз, эшъёсыз, уж юлтошъёсыз лыктӥзы. Сямызъя со туж сыӵе удмуртлык понна вал туж зол, сразу пурӟесь кадь. Киосын шуон на, воксё уд но малпа, сыӵе бадӟым аресъем адями шуса. Таӵе воксё куддыр малпаськод, мужикез пӧсь так мынам йӧтэ да мар да, таӵе нош ма каждый нош ма, мар шуса но. Туж сыӵе юн вал адями. Куке Алнаш ёросын пуктӥмы памятник Трокай Борисовлы, со кыӵе шумпотыса лыктэ вал, кыӵе тау каре вал ёрос администрацилы, что быгатӥмы нырысь ик пуктыны памятник Трокай Борисовлы. Жаляськом туж Альберт Алексеевичез. Мыным вал со дышетӥсь, со туж трос ужрад лэсьтӥз удмуртлыкез утён понна. Солы ваньмыз кельшымон туртто вал, со же учёный вал. Мон сыӵе адямиосын, со кадь, Альберт Алексеевич кадь, мон данъяськисько. Альберт Алексеевич был прежде всего учёный, учёный, общественный деятель. Это органично сочеталось в нём. Его студенты, его ученики, его единомышленники. Вот то, что останется. И многие люди сегодня вспомнят его добром. Альберт Алексеевич тодмо но гажамон адями вал, быгатӥсь тодосчи, яркыт азьветлӥсь. Таӵе кылъёс чузъяськизы туннэ. Соин люкиськон йӧно ортчиз. Асьме кивалтэт, глава, солэн секретариатэз пыриськиз та уже, малы ке шуоно. Ну, туж вакчи дыр куспын театрез но дасяны кулэ вал, и адямиослы но ивор сётыны, и азьланяз но ми семьяеныз туннэ вераським, нылыныз но, кузпалэныз но, что тани кык-куинь арня ортчоз, чуть-чуть успокоиться кариськоз та ситуация. Ну, ми соосын пумиськом и шедьтомы луонлык, кызьы та семьялы туннэ нуналлы юрттыны. Альберт Разин трос удмурт ужрадъёслы кичӧлтӥсь вал. Ужзэ но кемалы азьпала чаклалляз. Кылсярысь, коньывуонэ удмурт калыклэн историезлы сӥзем конференция радъяны чакла вал. Собере аслаз вордӥськем гуртаз сямен ик Эгра ёросын но удмурт Выль ар шулдыръяськон ортчытыны. Зэм но, Альберт Алексеевич милемыз огазеяны быгатэ вал пӧртэм ужпумъёсъя, кытын ке соглаш кариськиськом, кытын ке ум, но со котьку вал милемын артэ. Юнме ӧвӧл дыр, 90-тӥ аръёсын со вал одӥгез азьветлӥсез, кудӥз кылдытӥз удмурт движениез соос пӧлын. Азьветлӥсьёс пӧлын со вал нырысетӥ съездэз дасян бордын. Соин ик 25 ар тырмонэзлы, Удмурт Кенешлэн 25 ар тырмонэзлы ужрадъёсын но, конечно, ми сое пусйим, ӟеч кылъёс вераны тыршим ог-огмылы. Котькуд ужрадзэс удмуртъёс кырӟанэн кутско, шуэ вылэм Альберт Алексеевич. Удмурт калык кырӟан чузъяськиз люкиськон ужрадын но. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Эфирын «Иворъёс». Элькунамы «Абилимпикс» чемпионат ортче. Кужымзэс быдэс шаерысь 100 пала сӧсыр дышетскисьёс мертало. Соос пӧлын вуоно эмчиос, ожгар тӥрлык поттӥсьёс но мукетъёсыз. Руслан Сидоров пичи дыръяз кизэ ыштӥз. Сӧсыр кылиз ке но, мылкыдыз пияшлэн ӧз куашка. Дышетсконзэ йылпумъяз, техникуме пыриз, спортэн эшъяськиз, вормонъёсыз но вань. Киыз мынэ, шуо со кадь пиос сярысь калыкын. «Абилимпикс» Россия чемпионат. Кужымзэс татын мертало сӧсыр но ляб тазалыко студентъёс. Ӧнеръёс пӧртэмесь: пӧраськисьёс, вуоно эмчиос, ож тӥрлык поттӥсьёс, электромонтажникъёс, дизайнеръёс. Ваньмыз 16 удыс. Та ӵошатскон ортче кыкетӥ арзэ. Туннэ татын ужало куинь площадкаос. Ӵошатско студентъёс Ижкарысь, Сарапулысь, Балезиноысь. Ӵошатсконын усто возьматэм сяна, дышетскисьёс уж но шедьтыны, нош азьланяз быръем удысазы устолыксэс возьматыны мед быгатозы, рос-прос уждун мед басьтозы. Со бордын ужано кунлы но уж бергатӥсьёслы, пусъе «Абилимпикс» понна кыл кутӥсь Наталья Крель. У нас образ мира людей с инвалидностью — это, как правило, человек, который о чём-то просит или возле которого надо плакать, потому что жалко. Это образ вчерашнего дня или образ нашего искажённой нашей реальности. На сегодняшний день люди с инвалидностью, они и в спорте, и в труде, и во всех областях нашей жизни могут показывать достижения, результаты, которые даже превышают наши с вами. Это нормально. Котькуд удысъя экспертъёс вормисьёсты быръёзы. Тужгес устоосыз туэ шуркынмон толэзе Москваын Россия чемпионатэ пыриськыса, быдэс кунысь усточиосын ӵошатскыны быгатозы. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Россиын улӥсь адямиос сярысь огъя база кылдыны быгатоз. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Думаысь одӥгез ӧри. Базае адямиен герӟаськем вань ивор но уж кагазъёс пыртэмын луозы. Кылсярысь, кытын но ку со вордӥськемын, семья но чыжы-выжыос сярысь ивор, паспорт, СНИЛС но мукет. Чакланъёсъя, сое кылдытон бордын ужалоз вытъя федерал служба. Экспертъёс пусъё: базаын адямилы кыӵе ке лыдпус сётэмын уз луы, ӵапак та пумысен кышкало оскись муртъёс. Лыдпус адямилэсь списокын сылон интызэ гинэ возьматоз. Анай капитал 2020-тӥ ар бере но висъяськоз. Со сяна, солэсь быдӟалазэ будэтыны 325 миллиард манет висъяны чакламын, иворто Россия Пенси фондысь. Та дыре анай капитал 453 сюрс манет луэ. Вуоно арысен ини солэн быдӟалаез 470, нош 2021-тӥ арын 489 сюрс манет луоз. Чакламъёсъя, вуоно арын миллион пала Россиысь кышномуртъёс анай капитал басьтозы. Тодады вайтом, кун программа кунамы 2007-тӥ арысен ужа. Нош 16-тӥ арын солэсь ужан дырзэ 2020-тӥ арозь будэтӥзы вал. Вавож черкогуртын ясли-юрт пуктыны кутскизы. Сое возьмась семьяос ёросын ӧжыт ӧвӧл. Та дырлы черодын 58 пинал. Ку йылпумъяны малпало ужзэс, Лена Слесарева вералоз. Вавожын яслилэсь юртсэ тулыс пуктыны кутскизы. Нуналлы быдэ татын 25 пала лэсьтӥськисьёс тыршо. Но борддоръёсты ӝутыны кутскизы ке, соос уногес луозы. Лэсьтӥзы ини, фундаментсэ быдтӥзы ини, али ужало ини, цокользэ ӝуто, собере кутскозы теплоснабжениен, водоотведенизэ лэсьтыны кутскозы. Та детский сад пуктӥське программая государственная, нимаське государственная программа развития образования. Юрт быдэс шаерын пуктӥськись яслиос выллем луоз. Одӥг этажъем, аслаз сиён пӧран интыеныз, актовый залэн, висьтаськон висъетэн. Юрт 80 пиналлы чакламын. Вот таких детей в селе Вавож у нас по состоянию на сентябрь 19-го года насчитывается 58 человек. В соответствии с нормативами наполняемость таких групп в два раза ниже, чем обычных групп. Поэтому открытие нового здания яслей сада позволит избежать напряжённость, проблему переуплотнённости и позволит предоставить образовательную услугу, качественную образовательную услугу для этой категории детей. Та вакыт лэсьтӥськонын ӝеган пыкетъёс ӧвӧл, коньдон дыраз висъяське. Юрт федерал, элькун, ёрос коньдэтъёс счётын пуктӥське. Ужъёсты йылпумъяны вуоно арын сӥзьыл чакламын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Дэбес ёросысь гуртъёсын ву гумыосты кыскон-тупатъян ужъёс йылпумъясько. Туэ бадӟым воштӥськонъёс Нижняя Пыхта но Тольён муниципал кылдытэтъёсын. Котькудаз элькун коньдэтысь 800 сюрслэсь трос уксё висъямын вал шуныт сётон вакытлы дасяськон программая. Коньдон кутэмын чугун гумыосты туала материаллэсь лэсьтэмезлы воштыны. Тольён гуртын улӥсьёс ваньзы сямен вуэз доразы кыскизы ини. Кылемын нюк гопъёсты ӵошатытон ужъёс. Выль трасса кыскемын садик дорозь, малы ке шуоно, вуж трасса туж аварийной вал, трос вуэз палэнэ кошке вал. Соин ик туэ со чисто выль трасса лэсьтэмын, садикмы но подключить каремын ни со выль трассалы, ужа. Сётӥзы на милем куинь дополнительно пожарный гидрант, кудӥзлы ми туж шумпотӥськомы. Со гидрантъёс тоже пуктэмын ни. Удмуртиын трос этажъем юртъёсысь 2000 пала лифтъёс ужамысь дугдытэмын луыны быгатозы. Соосты воштон сярысь малпаськоно улӥсьёслы. Элькун кивалтэт лифтлэн дунызлэсь но сое воштон ужъёслэсь 20 процент дунзэс ас вылаз басьтыны дась, но коньдонлэн мукет люкетэз улӥсьёсын люкамын луыны кулэ. Нош сыӵе юртъёс туж ӧжыт. Александр Евсеев, улон юртъёслэн кенешъёссылэн огазеяськонзылэн кивалтӥсез, пусъе: та ужпумысь потон сюрес — управляющий компаниослы но ТСЖ-ослы займъёс висъян. Та юан ӝутэмын вал мерлыко палатаын ортчем кенешонын но. Отын люкаськемъёс ӵекто бюджетысь юрттэтэз 20 процентысь 30 яке 40 процентозь будэтыны ӝутыны. «Долг» огазеяськон куронэн вазиське. Смоленск улосын Быдӟым ожын бырем 16 ожгарчиослэн лысьӧмъёссы шедьтэмын. Соос пӧлын Евгений Тимофеевич Кузьминых. Вордӥськемын 1901-тӥ арын Каракулино ёросысь Боярка гуртын. Поисковикъёс куро вазиськыны ожгарчилэсь чыжы-выжыоссэ. «Нырысь сӥзьыл нуналэ мынӥсько мон школае». Озьы нимаське йӧскалык лыдӟиськоннилэн адӟетонэз. Нырысьсэ огазе люкамын школае мынӥсьлэн нырысетӥ книгаосыз, букварьёс. Тужгес но вужез 1847-тӥ арын поттэмын. Елена Егорова азьланьтоз. Тани со тужгес но вашкалаез азбука. 1847-тӥ арын со Казаньысь император университетын поттэмын вал. Уканысь священник Иоанн Анисимов кылдытӥз но ачиз ик удмурт кылэ берыктӥз. Тунсыкоез со: азбука кык люкетлэсь кылдытэмын. Одӥгез Сарапул уездысь нылпиослы сӥземын, мукетыз Глазов уездысь. Али но тодӥськомы диалектъёс, о ведь, пӧртэм вераськиськомы, уйпал удмуртъёс но, лымшор пал удмуртъёс. Соку но со сыӵе пӧртэмлыксэ чакласа, видимо, уже со поттэм сыӵе, пиналъёслы валамонгес мед луоз шуыса. Валамон, дышетскон книгаын тырмымтэос, янгышъёс вал. Озьы ке но, ӵапак та азбука азьпала мукет букварьёслы инъет луиз. Озьы 20 ар ортчыса, выльдӥськыса, покчиос кие лыктэ Николай Блиновлэн лыдӟонэз. Со вить люкетэн. Дышетӥсьёслы вазиськоназ автор пусъе: нырысь ик нылпиосты лыдӟиськыны дышетоно анай кылынызы, собере гинэ каллен ӟуч кылэ выжоно. Озьы букварьёслэн историысьтызы уно тунсыкозэ пусйыны луоз. Шуом, Гаврил Федотович Федотовлэн, солэн нырысетӥ книгаез потӥз, 18 пол солэн букварез издаваться каре. Берпуметӥез 1957-тӥ арын потэ, но тани кин учебникъёсты чакла, соос малпазы, та книга кӧсытгес адӟиське ни шуыса, улон азьланьтӥське, выль куронъёс пото. Кулэ яркытгес карын, тросгес суредъёс пуктыны, кылбуръёслэсь, текстъёслэсь авторъёссэс пусйыны. Со куронъёсты чакласа, азбукаез дася ини нылпи кылбурчи Аркадий Клабуков 1958-тӥ арын. Адӟытон нылпиослэсь нырысетӥ книгазылэсь азинскемзэ, выльдӥськемзэ усто возьматэ. И адӟиське, тани нырысетӥосаз пиналъёслэн 11, 12 гласной кудаз ке но учебникъёс сётэмын, а 30-тӥ аръёсы уже, 20-тӥ дарлэн 30-тӥ аръёсаз, адӟиськом, уже удмурт алфавит аслэсьтыз тусбуйзэ, ну, пуксе учебникъёсын 38 буква. Елена Егорова, Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Эграысь «Питыран» театр «Оберег» фестивале мыныны дасяське. Этномодая улосвыл куспо ужрад Архангельск улосын ортчоз. Фестивале «Питыран» театрлэн кивалтӥсез Надежда Касаткина выль ужъёссэ дася. Вераны кулэ, та кышномурт уно аръёс ӵоже ини вашкала дӥсьёсты туала улонын но нуллымон каре. Надежда Касаткиналэн ужъёсыз возьматэмын но вылӥ дунъет басьтэмын асьме шаерамы сяна, Россилэн мукет каръёсаз но кунгож сьӧрын. Нош Ижкарын азьланьтӥське «Шудком» клублэн ужез. Туэ удмурт визьпогъёс витетӥ сезонзэс усьтыны усьто ни. Нырысетӥ пумиськон куарусён пумын чакламын. Командаос шудонэ пыриськон сярысь куронъёссэс 22-тӥ куарусёнозь келяны кулэ. Отчы командалэсь капитанлэсь но куать шудӥсьёслэсь нимъёссэс гожтоно. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Ӟеч улэ.